I nan tin ku hasi skripsi despues di e simposio edukativo di e dianan aki, pasobra e ta research material, onderzoekmateriaal, pa sostenibilidat, pa e vaknan ku ta wòrdu duná, biologi, scheikunde enzovoort enzovoort. Oké? Paga bon tino, si boso tin skrif ku, si boso tin boso schrijfgerei ku boso devicenan, electronic device, boso por us'ele pero solamente pa skirbi, hasi anotashon, no pa sinta chat. Esei mi kier a pidi e maestronan pa tira un bista pa skirbi pa les. Ok. Suelo saludabel. Wak riba expo di Santa Rosa, wak e diferente suelonan, mas ora bo sa pasa wak e. Suelo saludabel, bida sano. Aña 2015 a wordo proclama pa Food and Agriculture Organization, FDA, FAO, sorry, of the United Nations como Aña Internacional di Suelo. Y ta p'esey nos a dicidi pa bini cu e tema akinan pa boso. A dicidi pa instala un comision consistiendo di Director Astrid Britten di Biblioteca Nacional Aruba, Director Natalie Maduro di Departamento di Agricultura, Cria y Pesca Santa Rosa, Señor Ludwig Rasmijn, Departamento di Agricultura, Cria y Pesca, Señor Randy Maduro di Departamento di Agricultura, Cria y Pesca Santa Rosa, Señorita Zecia Ponson di Aruba, unda Ryan ta? Nal. Sala di eston cu a traha cu alma y cuerpo invita. Soro cu e tema Healthy Soils, Healthy Living y un expo cu mi colega, mi coleganan Giselle y Lucy a pone tambe. Un danki grandi di corazon. Durante henter e siman aki nos ta bay trata e tema como a caba menciona, Healthy Soils, Healthy Living, y tambe e departamento di jeugd, di mucha, ta bay duna atencion especial na e muchanan chikito riba e importancia di plantacion, di importancia di pa conoce e suelonan di Aruba y come saludabel. Pasobra hoy dia nos mester cuminsa come organico, saludabel, mescos cu nos antepasadonan. Prome cu mi termina, mi no por keda sin desea tur exito di mundo na e siguiente oradornan invita, cu manera mi a yama nan, nan ta amigonan di Biblioteca Nacional, manera mi a yama nan, nan a reacciona positivamente mesora pa bin duna nan experticio, experiencia, research na bosonan.